pidan lakar nganten, bin pidan lakar nganten, bin pidan lakar nganten, konyang nakona nganten. Eh, stop. Ganti musikné. Apa bin pidan lakar nganten, pidan lakar nganten. Ngledek. Ganti, ganti, ganti. Nget, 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 Duh, kéné duén gaéné setiap hari. Lalu tunangan lagi nganten. Mén tetagihané pang misi foto prawedding apa adané di nganten. Biaya prawedding koné ngelah. Sada biayané mahal. Ceginguh bané. Hei. Tumbén bengong, apa ci kenehang? Bis, setata bingung raga jani. Bingung kenapa? Oh, tunangan raga nagih juang. Hah? Juang? Nganten gitu? Oh, nagih nganten. Toh, nganten kan luung. Membentuk rumah tangga baru. Emang ci kuat terus-terusan hidup pedidi? Emangnya apa nih ci bingungin? Raga bingung. Tunangan raga nagih nganten. Bin di ngantené koné pang misi foto prawedding, pang mewah koné ngena di ngantené. Tapi né dadi masalah, bisa ngelah biaya terhadap prawedding, bisa ada biaya prawedding tuh mahal. Aku bingung ya, jadi. Béh, ini suba ci bes rajin sangkep di banjar. Ini bes sing nawang info apa-apa. Emang info apa nih ada? Kéné, oh. Di 17 April ini kan buka. Ini ada caleg mencalonkan untuk menjadi anggota DPRD tingkat Kabupaten Karangasem, uli Banjar Lebah, Desa Purwakerti, madan I Ketut Nadri, S.Pd. Ia menjanjikan. Terus hubungan cang nganten jak caleg itu apa? Badah, ini dingoang malu, dasar caplok. Oh, nah, nah. Lanjut, lanjut. Ia menjanjikan jasa fotografi gratis khususnya untuk anak-anak Desa Purwakerti yang mau ke jenjang kepernikahan, meliputi prawedding plus pakaian dan dokumentasi seperti meminang, mebiakala, dan meserah. Ah, seken ja tuh. Seken, amen ci sing percaya, né raga ngelah bukti fotokopian visi misi dan perjanjianné Pak Ketut Nadri. Nih. Cang baca, untuk visiné meningkatkan peran generasi muda dan masyarakat dalam dunia pendidikan dan kebersihan untuk membangkitkan kembali pariwisata. Nah, né ada bin besik. Misiné bekerja sama dengan yayasan-yayasan sosial atau non-agama untuk menunjang kegiatan pendidikan dan kegiatan ekstra di luar jam sekolah. Cén coba tolih. Seken, Jun. Nah, yang menurut cang, visi misi jak perjanjian Pak Ketut Nadri masuk akal tuh dan cukup membantu. Daripada ci bingung milih calon ané lénan, ané kondén ci tawang. Yang cara Pak Ketut Nadri kan ci ba nawang. Jeg da misi bingung di 17 April ini jeg ia gén coblos. Nah, né orahina ja carané. Buka kertas warna hijau dan cari nomor urut 14 Partai Demokrat dan coblos nomor 2 atas nama I Ketut Nadri, S.Pd. Élingang nika. Oh, nah, nah. Pang maan cang masih prawedding gratis. Nah, lamun kéto, jeg catut mawadah ingka. Apa tuh catut mawadah ingka? Jeg patut nika. Oh, icang ngerti. Patut, jak patut tuh kan artiné Pak Tut Nadri tuh patut dipilih. Nah, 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 kéto ba artiné. Lah, mulih lah. Lah, emang kéto cang lakar ngalih tunangan cangé. Karena orang bilang kan nganten kan. Main nih. Apa berarti ya? Padang cangé kecak. Oh. Ngalih, ngalih. Eh, ngalih. Nganten, nganten.